Il était une fois un roi de Perse qui aimait se promener, se divertir et surtout chasser. Il avait depuis son enfance élevé un faucon dont il ne se séparait ni la nuit ni le jour, et même quand il dormait, il l'avait à ses côtés. Quand il allait à la chasse, il l'emmenait avec lui. Autour du cou du faucon était suspendu un gobelet d'or avec lequel le roi lui donnait à boire. C'était la saison de la chasse. Ce matin-là, le roi se lève, il se prépare, il prend son faucon sur son poing et il s'en va, suivi de son vizir et de sa troupe de chasseurs. Ils arrivent dans une vallée étroite et bientôt ils débusquent une gazelle, ils la poursuivent et ils finissent par l'encercler. La gazelle est là au milieu des chasseurs. Le roi alors s'écrie « Je tuerai celui qui laissera échapper cette bête ». À ce moment-là, à peine a-t-il dit ces mots que la gazelle s'est dressée sur ses pattes arrière, elle a incliné la tête et elle a foncé sur le roi. Le roi aussitôt s'est baissé, la gazelle a sauté par-dessus le monarque et a disparu dans les fourrés. Les chasseurs se sont regardés, ils ont souri, ils ont murmuré. Le roi a demandé au vizir « Que disent donc mes hommes ?» Le vizir a répondu « Sire, vous vous êtes promis de mettre à mort celui qui laisserait échapper la gazelle. Or il me semble que suffit, a dit le roi. Je vais partir à sa poursuite, je la rattraperai et je la ramènerai. » Il a sauté sur son cheval, le faucon sur son poing, et il est parti. Il a galopé pendant des heures, et il a fini par retrouver la gazelle à la limite du désert. Il a lâché son faucon, le faucon a volé et est venu crever les deux yeux de la gazelle est tombée. Le roi s'est approché, il a égorgé l'animal, il l'a écorché, et il a suspendu sa dépouille à la selle de son cheval. C'était l'heure de midi, grande était la chaleur, plus grande encore la soif du roi, du faucon et du cheval. Il a cherché de l'eau en vain. Il aperçoit alors un arbre et il voit un liquide qui coule goutte à goutte le long du tronc. Alors, il détache le gobelet d'or du cou du faucon et il remplit le gobelet avec ce liquide qui coule goutte à goutte le long du tronc et il s'apprête à en prendre une gorgée. Le faucon, d'un coup d'aile, a fait tomber le gobelet d'or. Le roi l'a regardé étonné, courroucé. À nouveau, il a rempli le gobelet avec le liquide qui coule le long du tronc, semblable à du beurre fondu. Et puis, il l'a approché du bec du faucon. Le faucon, d'un coup d'aile, a fait tomber le gobelet. Le roi, furieux, a rempli pour la troisième fois le gobelet avec le liquide qui coule le long du tronc, semblable à du beurre fondu. Et il l'a présenté au cheval. Mais le faucon, d'un coup d'aile, a fait tomber le gobelet. « C'en est trop !» s'est écrié le roi. « Stupide animal, tu m'as empêché de boire, tu t'es empêché de boire, tu as empêché le cheval de boire, maudit sois-tu !» Et d'un coup de son épée, il a frappé le faucon et lui a coupé les deux ailes. Mais à ce moment-là, en tombant, le faucon a levé la tête comme pour inviter le roi à regarder en haut de l'arbre. Le roi a levé les yeux et à la cime de l'arbre, il a vu une vipère. Et de la gueule de la vipère sortait le venin qui s'écoulait goutte à goutte le long du tronc, semblable à du beurre fondu. Le roi a été atterré. Il a repris son faucon, l'a mis sur son poing, son faucon mutilé. Il est remonté sur son cheval et il est reparti pour trouver ses hommes. Les chasseurs étaient assis autour d'un feu. Le roi a donné la dépouille de la gazelle au cuisinier pour qu'il la prépare. Il s'est assis dans un coin, toujours le faucon mutilé sur son poing. Le faucon, par 3 fois, a hoqueté et il est tombé mort.
grande a été la douleur du roi, et terrible son remords d'avoir tué cet ami qui lui avait sauvé la vie.